Bonjour à tous. Bonjour à tous. Vous allez bien? Alors, on attend votre réponse. Ah, nous Ah oui, d'accord. Nous, moi, ça va super. Ça va super. Attends, Bon, j'espère on fait que une vous petite aussi, épilation. vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour une petite ouverture de la boîte métallique Pokémon Go. Et oui, encore. 3 ronflex, hein. Mais ça sera du Ronflex cette Ouais. fois-ci. C'est ça. Et on va voir Voilà. lequel de nous trois aura tiré le meilleur ronflex. C'est ça. Avec En petit espérant que ça ronflex soit moi. et petit Pikachu Voilà. caché derrière. Pas besoin que nous le montrons. Voilà. Des petits autocollants. Elles sont pas mal, leurs boîtes Pokémon Go, avec donc les différents autocollants qu'il y a C'est dedans. ça. Il y a les codes pour les joueurs de Pokémon Go. Il y a pas mal de choses. Et dans ces boîtes, on trouve 4 boosters. Et on commence avec, je vais vous le mettre dans ce sens-là, Ouais, ça avec sera bien. les petits cadeaux pour vous. Donc voilà pour toi. It's my turn. Just here. Alors des fois tu as des impressions de code, ils sont C'est en ça. Arial 72, là ils sont en 11. Comme quoi, c'est pas diffusé, C'est Arial. ça. Oh là là. Ouais. En même temps, on est début d'après-midi, on est en phase digestive, comme le prouve ce ronflex. Et donc, du coup, hein. Hop. Allez, petit code encore. Tu m'as devancé, C'est ça. faites le ouf. Et le mien. Ça va, Voilà. Cadeau. Comme ça, tous les joueurs en ont pour eux. Voilà. ASMR de boîte. Voilà. On range Et tout voilà. ça. Bien. 4 boosters Pokémon Go. Alors c'est vrai que l'extension compte 88 cartes. Du Pogo, on en a ras la musette, j'ai envie de vous dire, puisque on va pas se plaindre après. Hein. On est là aussi pour ouvrir. Mais c'est vrai qu'on a beaucoup de mal à la compléter. Malgré tout, ils ont étendu l'extension Pogo, je crois, sur 3 mois. 3 mois de juillet à fin octobre. Donc, bon, ben, on s'accroche, on se bat. Hein. Et malgré tout, il manque quand même quelques ultras. C'est ça. Voilà. Ouais, Et maman, moi, on- je fais ma petite vieille. Eh ben écoute, j'ai envie de te dire bonne chance, C'est Denis. ça, merci, merci. Est-ce que tu veux ouvrir le bal? Bon, allons-y. Hein. Allez. C'est si gentiment proposé. Mais on est comme ça, vous le savez Mais très vous bien. avez fait des cagades sur mon tapis, oh. Des cagades, Ah, mais ça c'est c'est de quelle pas région ça. la cagade? C'est ça, je sais pas très lequel région. Alors, le petit code. C'est bizarre cette carte. Laquelle qui est bizarre? Là, dans les premières. C'est pour ça, ça n'a aucun rapport. Alors, le Kenetor. Salamèche. Vu que tu as l'habitude de Capula. nous sortir des boosters un Des peu boosters. biaisés, je suis sûre que tu vas avoir... non. Une secrète dans le truc. Alors, Bulbizarre. Poisson. Super bonbon. Camerupt. Bon non. Incubateur d'œuf. Un Stylix En reverse. Alors celle-ci, c'était la dernière qui manquait monographique. Maintenant, je l'ai tout le temps. Ça me Ah. saoule. C'est la Dracofeu. Yeah. Sympa, mais au bout d'un moment... Ouais. Et puis Dragofeu, évidemment, il a toujours la même tête quoi. C'est ça. C'est toujours un gros truc orange qui crache du feu. Hein. Faut arrêter de s'enjailler. Hop, tac. Tac. Et Assistante. yes. C'est parti. Capumain. Meltan. Carapuce. Colombo. Salamèche. Xatou. Pokéstop. Flagados. Carapuce en reverse. Et on commence avec... super. Magnifique. À peine Tu vas sorti dans de la le thème. boîte, il est ressorti de la boîte. C'est Ok. ça. Ouais. Bon. Oui. Petit code. Pour vous. Qui est de chez vous? Un indice en bas de votre écran. Hop là. J'ai bien peur de me faire encore une ouverture complètement Catastrophique. catastrophique. Ouais, Allez. Premier booster. Evoli, Natou, Capidextre, Ratatac d'Alola, Ambrilex, Capitaine d'équipe, Candela, Céléroc, Super Bonbon, Articodin, On, Rare Reverse, et Articodin, Rare. Et voilà, le petit duo. Bon. Est-ce que Du vous coup, c'est à sentez- moi. vous sentez l'ouverture J'ai de la bugué. Je dis, mais pourquoi il ouvre pas? C'est à qui? On est combien? Alors, Magikarp, Evoli,
Non, Meltan, excusez-moi. Ou alors il s'est transformé. Il y a un truc. Je lis dans l'avenir, Alors, en fait. il y a plusieurs versions. Il y a la version métamorphée, il y a la version évolisée. Il y a C'est plusieurs ça. trucs. Non, en fait, parce que je me suis spoil et ça m'a bugué. Ah. Pikachu. Un bon ou un pas bon spoil? Moyenasse. Ah, Moyen-Âge. Bon. Mais le truc, c'est que je me suis dit, tiens, il n'y a pas Ludidesk qui me sort quelque chose, c'est normal, on l'a mis à 1 km de moi. Mimigal, le Vénin. Attends, juste avant. Qui a pris les pattes pour qui? Est-ce qu'il y a eu j'achète pour toi ou machin? Est-ce que tout le monde a pris pour sa gueule cette Tout le monde fois? a pris pour sa gueule. C'est ça. C'est pas ce qu'il y a de meilleur, vous le savez. Hein. C'est ça, Mm. mais bon. On va voir. Stylix, la Xatu, la Carapuce En reverse. reverse. Et ça sent la jolie carte du coup. Et ça sent Vous l'avez? que ça complète la collection. Ah, très bien. Parce que je l'avais pas. Très bien. Bah, pourquoi Moyen-Âge alors? De Bah quoi ouais. Bah non, parce qu'en fait, je pensais que c'était une autre. Hmm. Et tu vas C'est ré- faux suspense. Donc en fait, si j'ai bien compris, elle est pas prestigieuse, mais elle te complète, donc elle est Si, si, cool. regarde, Elle elle complète. gratte. Elle Elle gratte. Elle gratte. Elle gratte, mais ça va. Vivement, j'espère que tu auras les 3 télés. Du coup, une V. Alors ça, il y a que les anciens qui peuvent comprendre. Non, pas élevé. VMAX. Oui. Une VMAX, non, mais me dis pas que c'est celle que je pense que c'est, même si c'est pas ça. Bah, sans doute surtout pas qu'il n'y celle-là. en a qu'une, donc... Il n'y a qu'une VMAX. Melmetal. Bah oui. Très bien. Yeah. Et en fait, je croyais Joli. que je me spoilais une Meltan V. Ah. D'accord. D'où ton La désarroi. fameuse, c'est ça. Ok. Bien. C'est cool. C'est cool, c'est cool. Très très bien. Ça, ouais. Petite ASMR de tasse. C'est ça. Ceux qui ont vu le film Get Out sauront. Cap humain. C'est Seigneur des Anneaux. Des Anneaux. Meltan, Carapuce, Colombo, Salamèche, Reptensal, Infect, Capitaine d'équipe Spark, Mimigal en reverse. Ah, Ouh. Morph, morph ou pas Et morph, pas morph, Smurf, Smurf, Smurf. Non, elle est pas Smurfm. Et Dracolos V, qui, pour sûr, est une double. Voilà, donc c'est une ultra, quand même. Ouais, il me semblait Dans mon t'avoir escarcelle. déjà vu, Ouais, avec. sortir. Elle est très jolie, j'aime beaucoup cette illustration, malgré tout. C'est à moi. Bah Yes. Excusez-moi. En fait, elle est juste là pour boire son thé. C'est ça. Je bois l'autre, tu bois l'autre, nous boire le thon. Nous vous avons boire le perdu thé, Pat le ouf. d'un célèbre humoriste. Allez, petit code for you. 1, 2, 3, 4. Oh là là, mais cette ouverture de la loose. Mais t'en sais rien, t'es pas à l'abri d'une bonne surprise. Peut-être Métamorphe s'est mis dans une V cette fois. C'est ça. On n'est pas à l'abri. Ou pas. Non, il n'y a pas de ou pas. Un Meltan V. Meltan. Evoli, Natu, Capidextre, Ratatak d'Alola, exactement le même booster qu'avant. Henrilex, Carbaf, C'est pas grave. Pokéstop, Stylixme, Bulbizarre en reverse Bébé. et Sulfura en rare holo que j'ai déjà Et qui peut m'intéresser. contre un Dracolos V. Pas le nom. Ça marchande déjà, on n'a même pas encore terminé. Bon, t'as vu Articodin, t'as vu Sulfura, t'as peut-être Elector. On Oh n'est pas à non, l'abri. Petit code. oh, non, pas Elector. Hein. Magikarp, nous fouillons Elector. Même si c'est meilleur des 3 autres. Oui. Meltan, Evoli, Pikachu, Carapuce, Infect, Captain d'équipe Spark, Carabaf, un Florizard en reverse Et un Et un Melmetal Melmetal VMAX. et un Elector. Ah, oh là là. Eh ben, je te le laisse. Hein. Ouais, Mais sortez-nous de là. je te l'ai volé, je te l'ai volé. Cet électeur. Et il y a certains noms de Pokémon, quand vous sortez les cartes, j'ai envie de me Pourquoi tu mettre mets à toujours chaud. à l'envers? C'est ça. Les pauvres viewers quand même. Non mais Tu crois qu'ils vont tourner l'écran? je crois que c'est surtout le monteur qui va s'en occuper. Pikachu, Trop bien, c'est pas lui disait. Carapuce, Kenotor, Meltan, Salamèche, Le Vénard, Solaroc, Migalos, Colombo en reverse et Mewtwo V. Voilà, c'est ça qu'on veut, c'est de l'ultra. Surtout en style, Mon manga, j'adore. mon Sulfura contre ton Mewtwo V. Comment on dit même pas en rêve, en Zarbi? Bah, même pas en rêve. Ah, mais vrai. c'est à moi. Oui, oui, oui. Ah, vous êtes perturbés tous les deux cet après-midi. Ouais. What's the matter? Hop.
On dirait Marge. Ouh là là, Marge. Je mange. Mais laisse-moi finir. Et j'ai fait croupier dans une autre vie. On a vu ça. Et non pas croupion. Ou croupi. Cap humain. Bulbasaur. Pois-chichon. Magikarp. Onisque. Reptincelle. Carabaf. Le Pokérap. Pour ceux qui étaient nés à cette époque-là. C'est ça. Infect. Capitaine d'équipe Spark. Chamallow Malo. Et Ronflex en Rarolo. Chamallow non métamorphé, on est bien d'accord. C'est ça. C'est pour ça que j'ai dit Chamallow Malo. D'accord. Vous avez chacun eu votre réflexe. Ouais. J'espère que je ne l'aurai pas. Ah oui, mais voilà, on ne te le souhaite pas, effectivement. Mais je crois que j'aurai quelque chose de mieux. Oh. Ah, attendez, Mais attendez. lui d'entrée de attendez. jeu, allez, c'est terminé, c'est parti. Merci, au revoir. Vous avez le petit code, le temps qui parte. Qui est à l'endroit. LOL. Alors, Chamallow, Ratatacdalola, Colombo, un Ambrilex, Natu, Infect, Captain d'équipe, Cordéla, Flagados, un Cap humain en reverse Et une belle métal V. Ronflex. et un... Double. Non. À nouveau. Oh. Voilà. C'est ça que je cherchais. Je suis à 9. T'es sûr que c'est toi qui as acheté ta boîte? Ouais, c'est moi qui ai acheté. Ah, un la nouveau... Un nouveau pour mon Master Très bien. boîte. Et bah, je. Oui, enfin, on n'a pas ta collection par cœur. Pourtant, ah, ça gratouille. Ça, ta radieuse que t'avais. Ah non. Bah, non. Non, je ne sais pas. J'ai toutes mes radios. C'est qui a pas Tu me ça? paraissais bien radio aussi. C'est toi qui. Il manque Florizard. Oh. Et enfin, il est là-dedans. Je dis il manque, mais il sera là-dedans. C'est ça. Non, je ne sais pas. Alors, pour moi, ce sera un petit Monaflémide. Ah, d'accord. Voilà. Ok. Bien. En Yeah. plus de la collection. Ça se met bien avec du full art comme ça, là. C'est hein. ça. Ouais, c'est vrai que... On n'est pas sur un pied d'égalité Il vous reste un booster. sur la full art. Bon, le montage, il va vraiment s'éclater. Hein. Hop. Bah, tu vois, tu vas avoir une belle carte. Oh, il est mentaliste, le gars. Même moi, je sais pas du tout, à part le Capidextre, je vois pas ce que j'ai sous les mains. Capidextre, Ratatac, Les mains. Ambrilex, oui, regarde. Là, j'ai ma main dessus. Ambrilex, Pas des- Ratata, c'est la main. Mimigal, capitaine d'équipe Blanche. Oula. Oula. Oula, ça spoil déjà. Camérupt, Incubateur, Tortank Radieux Et... C'est cool. et Mewtwo V-Star. Bien. Ah. Deux Ça, belles c'est cartes en un cool. booster. Ouais, ça, c'est très cool. Autant le Tortank, ça va, mais Mewtwo, bien. Bien, bien, bien. Tu l'avais Mewtwo? Allez. Et je ne sais plus. Non. Bon, et ben moi je reste sur ma lancée d'ouverture. Vraiment Merde, oui. Ah putain, C'est t'as vraiment grave. pas de chance. Allez. Pikachu, Sauf-Kipou, Pois-Chichon, Bulbizarre, Carapuce, Carabaf, Solaroc, Moduleur, Elector, Reverse. Tu l'aurais ton Hector. Et et Tyrannosif, Rarolo. Ok. Qui est certes très stylé, mais qu'on a vu moult fois. C'est ça. C'est ça, et dont je me serais bien passé. Donc voilà, c'est ce qui s'appelle une ouverture en dents de scie électrique, puisqu'élector, forcément. Du coup, quelles ont été nos belles cartes? Hop, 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 et hop, Quand même. pour moi. J'ai perdu ma voix. Perdu la voix, Et du coup, J'avais envie de la faire. perdu la voix. voilà pour moi. Ok. Et pour moi, Hop là, Ah. voilà toutes ces cartes. J'ai flippé ma race. C'est ça. Moi aussi. Bien, écoutez, on espère que vous ouvrez aussi du Pokémon Go. De toute façon, encore une fois, on en a tout le tour du ventre, C'est vous ça. avez largement de quoi faire. ouais. Que vous avez des belles trouvailles, si c'est le cas, n'hésitez pas à nous le mettre dans les commentaires. Ça. Si vous avez un peu de chance à revendre, je suis preneuse. Effectivement. S'il vous plaît. N'hésitez pas à mettre des pouces de la plus belle des couleurs. Hop, hop, hop. Sauf rouge. Voilà. Activez la cloche et abonnez-vous, ça nous fait plaisir et vous Voilà. aurez les notifs quand sortiront les nouvelles vidéos. Et puis écoutez, On vous donne rendez-vous sur une prochaine vidéo. C'est ça. Des bisous. des bisous.
Bye bye. Ciao, ciao.